Phaidi hinkhe chwng tini kaisa Kokborok sairi eba koklop khwnawi nailaianw. Omono sanai wngkha, ang norokni bukhuk Risa Debbarma. Haikhe phaidi, bisi somoi naya karwi khwnawi nailaianw. Oi khwnadi, ang nono hamjago. Nono manani bagwi naisingwi tongo ang. Nwng kunu saimaya khe khwnadi, I love you. Nono teisa sai tongo ang. Tabuk ang nwng bai kwnwi logisong wngnani bagwi imang nukjak. Tongtwtwi chatwtwi nini kokrokno mangno uansukjago ang tabuk. Nwng kwrwi ang kwthang tongmanglak kha tabuk. Kaisa kokno no bar bar no sai tongo. Ani je tongthok chathok nono rina muchungo. Nini joto dukhu kosto no ani swnamna muchungo. Tabuk nwng kwrwi ani langma kunu kwrwi hai ma tongo. Tabuk nwng kwrwi ani langma no ang bahai khe nwng tongma hai khe toninai. Tini ni bagwi amswkno ang kha khlaio norok tini ni video no chajak khna hwnwi. Jodi se norok tini ni video no chajagwi tongkhe, please khe like, share, comment khaina ta pokdi. Tei norok tabukno puila o channel no nai tongo hinkhe, please khe o channel no subscribe bo khaina di. Hambai jotono kaham kwrwngno tongdi.